gunana antang-antang tanukan mga ulama tanu endukan aram po menempani ang mga ustaz ayan yang bugay bekan nakapapagkuntis yang busa kan Quran. Clear ba? Baca kan sa Quran go hadis kadin kamaton ipagkuntis sa Quran. Ugiran ipapagkiran sa Quran pembatian kan dun kamangguyan dari kasugon. Nanto kan ate nabi ya ko ipagkagilid tigo nabi kan mga umat ko na sakuto amanot Rasulullah hinga nakasakuto amanot tigo nabi ar-riya was sum'ah kapapamagilay ilay kanugay bekan sa izan naga nanggo kapapakinit-kinit kan suara asay kamapabatan marakat. Nah ini nabi kapangagi sa Quran kaya kinaya kahanda sa nanti ikhlas kaya busan kahanda na ikhlas sa bunay kay pagkapahurup kaya ginaindo sa kanin di pakatawa. Nah paano pambah? Nanto man atayo no nabi rubba kari il Qur'ana wal Qur'anu yal'anu hindi nakarakya pembatia sa Quran so Quran bumbanti pumuika kanuto pembatia. Kung kasabutan mo may mana na Quran na din kamanggulat sa ikuntis ka. Kadi kinaya kahanda sa Quran pagpasan. Di kinaya kahanda sa suaran kay pagpasan. Ugay, nanginya, kajinaya maraki sa guna, apya sa mga ustaz, penggaya bekerin siyan sa riya, penggaya bekerin sa sum'ah, kasya kabukiray sa kabangusyata, ilenoren sa kunay kabangusyata mga ulama, bago bangusyati isa, petayumpan, hindaw nakagraduate, petayumpan, hindi takasus, hikapantianin ka sa kapatawanan sa napasaran ka, di mampakangguna sa marapya to'y kasya na napasaran ka.